Pini kechengsi arsik jit abirta ang ton penarjikta. Pini wosik ni phaikre troksiar ni Biswanath alongri jinjia tea garden along arsik jit pen COVID-19 ake soaputhak cherok tokame kapadapon. Bangso arsik jit ame along abarim a minister mate Bihali LSC IMLA Ranjit Datta Tinisutia Gaon Panchayat Amepi Milan Subba Jinjia ZPC Joy Datta Lat Gaon Bura Ramnath Teron Jinjia Tea Garden Manager Lapen Samaj Kailan Manager Himanta Das All Assam Tea Tribes Students Association Claim Bangpu Kanta Boraik Lapen Asa Claim Bang Piatum Chetong Donsi RD Dojot Penche Roktogame Padupon Pini Aduntu Arsik Jit Lapen Soda Gabirtang Ton Penarjikta Thengpi kanghu hangjo phita mokoilum bit officer sopon kemprai a megjang donjoy Karbi Anglong thengpi thengprang kelang kilir seng ajok Karbi Anglong aphan kilir seng anglong pusi hok pondo bonta labang so kilir seng thengpi kapawir weda japhan kelang kalana ta kenang sotchenam sonsi kheroni range ke parlo mokoilum bit office along kelang chari aphan sopon kemprai aphan arpu piponlo bonta mokoilum bit office adung amarsi thengpi kanghu pulatang te lada komat aphansi honte damna lang mokoilum bit officer adung amarsi thengpi kanghu ang tukjar prekke kanghu atumalong bit officer sopon kemprai thedung kachirap dokok ta hai pusi honte dam meme lapen ke ongdung arada tum kaning je ke forest asai hem adung amat thengpi kanghu puke arlo pen forest asai ki atum pen thengpi kanghu atum ka chingki pahem so dokok apotsi thengpi kanghu atum aning hang aling lo puta ningjerinti lapen mokoilum mukro arni wang ajo wang meghalaya anatu thengpi agari ani wang ke dampo batai birta paklang derapi ranger pu kachekrong abangta saideng derek abangke manghu meme chenam Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along Forest asai kam kalana ar pu ke do abang kelang cari akenang sot kali pulotangte Karbi Anglong kilir seng athengpi weird that ji aphan apornang oelo Pini puthot arsik jit lapen soda ga birtang ton pen arjoikta Samilangso block pen kiduk det babu tok bi aphan kapanong pon PMAYG ahem so kikim kerang patang te det Rongrup atok anu along kedok kiduk kelak arara phan hemso ihum kikim kerang pija phan pura central government pen Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin scheme dengponlo Karbi Anglong arlo bangso PMAYG ahemso kikim kerang aron re thepik lapen ketangte dopik chenam bangso puthak birta lo lapen prekjam portal news channel along batai paklang pono seta Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon kethe kiding atum adai kedowek block asai ki atuma phan pini arnianta soda kakang sai ki pipon kethek long etelo Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo Phaikre isi development block angbong sarkar pen kiduk kela karara phan ke panong pon ason kapaching tur abar sai kichu kanghu kilit nei a block ke samilangso ITDP development block ta isilo Ongdung adimalong kiduk kelak arada phan kepanong pon PMAYG ahem so kikim kerang aron re thepik lapen ketangte dopik lapuson kiduk kelak arada phan kepanong pon PMAYG ahem so samilangso ITDP development block pen kikim kerang ketangte dat angbongke phai krepli korkanthi MSC constituency arlo inghan aphule sarthe tokbi along kedo inut kiduk det Babu tok biaphan kapanong pon PMAYG ahemso kikim kerang ketangte data isi ang theklo bangso aputhak ahok pet alam ka chini ponji aphan pura United Students Union of Karbi Anglong thihek pen USUKA asong pen adim an humridam lo kahumridam ahut kethek damlong atengke ningkan kethom plengta apita bangso PMAYG ahemso kikim kerang ketangji kali Halloween alamlo ahem nu jok parjap krampen anpar ajat asaita claim kledatlo Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin guidelines atengke sai claim kledatlo engkoira 4 square meters ka semar nangji adimsi Great Throck square meters ansi semar chotlo lake Pradhan Mantri Awas Yojana guidelines aron karkan binonglo Samilangso ITDP development block pen kiduk dat babu tok biaphan kapanong pon Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso kikim kerang kapatangte dat ajok non barla bocheng weru aparahut kedo ke thak adim kawis sungpiklo
Laan apita blog video lapen BRDA project director atuma dim an humri damsi saike deng theklong ledadlo halapu US UK e tiripi ame pu bibison teron pen pherangke athengno kaningje ponke zero tolerance against corruption mate kecho kanghua saike klempura BJP atom kaike ke hangkong ke kapachobai tactic samilangso ITDP development block pen PMAY ji ahemso kikim kerang aronde tepik lapen ketangte dopik lasi laso along atai kedo block asaiki atumaphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sodak kangsai padopon bek nang popusi US UK e tiripi amepu bibison teron pen ningje pontu uthara donto pini arsik jela pen sodak abeta angton pen arjoita Jengkha Karbi Students Association Head Branch pen patir piponsi Jengkha hithi along kapang thirasai kedeng pon Nijang Karbi Anglong Jengkha hithi hanlo kethenaya hithilo lapen labangso hithi along kayamat keter KRC thekpon long bangso along kaiketa ingthir wet pen ke padoji aphan pura ningkeme Karbi Students Association Jengkha Head Branch mepu rukasen tisola pen chunbang waisong terangatum Cepatir piponsi bangso ahithi along kapang thir mate kapeklara asai klempon lo lapen bangso ahithi kapang thir asai along sub branch atum nangcher abdul lapen Karbi Students Association Jengkha Head Branch mepu rukasen tisopen kaningje ponatengke non e franke wang jilang arni pusitame methang akulat athengno chepang thir fg afansi pachinipon lapen Jengkha Bazar Committee atum pusitame kachelangdun kenangsot bangso along Jengkha Bazar Committee atum amatame kapang thir asai along cherap chito dun asonte mesenji pusi mepu rukasen tisopen ningje pon pinia dunto arsek jet lapen sodaga beta angton pen arjoita Social worker Jem Phangcho ahin pen lang tengke teng piajok rong thomara tum kachoro kapajir Lakhai inkoira phon nilip MSC constituency ke parlo recho mili arlo rong thomara phan kedam tang niphai krepli ani rat asai phu mate social worker Jem Phangcho aning kemi pen lang tengke tengji ahukum ki pia teng pen pini lang tengke teng asai ke pachun ponahut chun teron arong asar kangbura teron lapen ke ongdung rong thomarat pen kachuru kapajir ame kedeng pon lasi rat asaipu aning kemenai lapen rong kiduk kela karar phan nangaching honai keri langso kangnek phangcho rong amekar Jem Phangcho phan ning aklong pen kachuru pajir pon lasi hadak araratum lapuan kisung langka ve kaningri ke hangjo pia porahut hadak araratum phan alangli mena akhia dat pen hadak arara phan kerap thekapot hadak araratum hin pen kachuru pajir pon lapen kurbang thuta pajir pon Pini ki jutsi arsik jitla pen sodaga betang ton pen arjuita patmi wo signify great trokarni Assam la pen Arunachal ahoy Biswanath alongri bhorali juli ahabar rukasten ahongjai along ingdeng troxi kepra phokurusar lokhon ingti hensek mahang ke thekarni pen pache tondonsi hadagara datum kuruching dukarcho asai ingtir etla pen mesen pen katalomdun Halabangso ameyalong aluhi aman pen Biswanath Karbi live chief editor Raju Ronghang la pen Pherangke Chandra Singh Rongpi sitame chetongdon Tangte non halabangso sai kedeng pon aputak rada sai klembang phu jogen Ronghang pen kaningje arjoik sinang Ini ke Karbi Anglong mena kurusar lokimon alang li amahang ke thegan ni katalon alang li kedam tang ningkan krisir kepra di kepra Rock aningkan la bosi great rock army se amahang thek halang sawateng pen alang li tining an ale mahang thek aningkan nang lakha lo tangte rock si kepra pho ang denglo lasi lokhimona ron ke kroya tum an alogota kadoga vetum hata joning ripon Karbi akuru amahang thek an nilo pot kadoga vi kar arleng so Karbi tum ante abahak kemerni kurusar kacelongan ni bang anam apuna cak nang lusi bhorom nang keja kang bira atwar kedam dia phan nang keja bang alang li phana keru kar chopon ke phan kuning ripon lasidak orali juli akhir data are katumda jelang pes an kan tinasom katalon dun lo sita non ke jotet Kaduga be hala non nangkelea corona tua bemar anak tu aniti niom protokol lang repeti isuman kenangsot alira jam kicu kicun arong aja ya bangke
Pawe pondar lo sita anam amiakam ang ding kirukat tu pacun pon ladak tinggi setan pon lo la sona hut nang litum rangke tum nang cetom do najok nang litum ning klong pen tar dong cepil